Армысыздар қазақ елі. Халқымыздың ұлы композиторы Шәмші Қалдаяқов биыл 90 жылдық мерейтойына Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрлігінің ұйымдастыруыменен «Менің Қазақстаным» атты халықаралық челлендж басталды. Мен осы эстафетаны Қазақстан Республикасының халық әртісі Роза Рымбаевадан қабылдап алып, одан әрмен Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Жеңіс Сейдулла менен халық әртісі Айма Мұсақажаеваға жолдаймын. Шәмші Қалдаяқов, ана туралы жыр.